Abantu abangaphaya kwekhulu abashiyeke bengenandawo zokuhlala emva kwezikhukhula eKarika kumasipala oMbaxa Nelson Mandela Bay ngelixa sele kusweleke abantu abathathu ngenxa yezi zikhukhula. He was a vibrant child, a happy soul, friendly, always happy. Ludandathekile usapho lwentazana neminyaka emithandathu budala yaseSoweto amahle samane nodlwengulwe wabulawa kwaye sithetha abakwantsasana basezithendeni bekhangela umrhanelwa. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandamba indodwa ndamba nophumza sekhumba noyitoliki yolwimi lwezandla bhotani mzontsundu. Abantu abangaphaya kwekhulu abashiyeke bengenandawo zokuhlala emva kwezikhukhula eKarika kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay uninzi lwamaxhoba ezizikhukhula fihle intloko ezikolweni nakwizakhiwo zeenkonzo ukanti sele kusweleke umntu omnye ngenxa yezizikhukhula kwilokisha kwaZakhele eGqeberha kulibaphathiswa eliphondo umnumzana Oscar Mabuyane ithi amagosa eliphondo abile soma ezama ukunceda amaxhoba. Inhlungu ibibhalwe ebusweni kubahlali bakwaNobuhle eKarika kumasipala waseNelson Mandela Bay eMpuma Koloni ngethuba imeko abazibone bephantsi kwayo inyanzelise ukuba bangungelane kwiholo yoluntu ekufuphi ngelokufihla intloko. Aba bahlali bathe bazibona bengenamakhaya emveni kokuba izindlu zabo zithe zakhukhuliseka zizandyondyo zemvula. This time around it's a bit worse than it was before because now we are underwater. All our shacks is underwater. Sidikiwe thina singabantu baselaplani kule ndawo sihlala kuyo akomntu okwazi ulala namhlanje silala phina silala phandle singaphakathi imvula ingene phakathi endlini. Uzoleka Mbambane ngumhlali oye wachaphazeleka zezikhukhula zakutshanje emva kokwakhiwa ngokutsha kwendlu yakhe ngenxa yezikhukhula zangaphambili. Uthi uceba wabo akabancedisanga kuzo zombini ezizihlandlo emveni kokuba izindlu zabo zingenwe ngamanzi. Ukanti abahlali bathi kuza kufuneka baphinde bakhe izindlu zabo ngaphandle koncedo lukarhulumente. Lahlekelwe into yonke. It's not that ukansila kasimsendele pictures zokulahlekelwa kwethu salahlekelwa but ukansila suppose kaloku azovelela lamakhaya enzelwe sidade sizithuthe sithi sixakene nezinto endlini ufune sikhupha amanzi endlini siphinde sizogcwala apha eholweni. Ukansila suppose uhambile ewadini yakhe azojonga umonakalo lo sithetha ngawo. Kulubaphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uthi sele benamaqela ancedisa amaxhoba ngokubonelela ngendawo yokuhlala. We are working with the teams, disaster teams. They've been working right through the night, trying to find quicker ways of mitigating these disastrous effects. We are looking for more public facilities, government walls where we can relocate some of these people. Umabuyane ukwadandalazise inkxalabo yakhe malunga nokungabikho kobunkokheli kulo masipala. Amaqela kaxakeka kulo masipala waseNelson Mandela Bay ayaqhubeka nokubeka le ngingqi phantsi kweliso elibukhali. Kusenjalo somashishini kwindawo yasePort St Johns bamaxhapheshu ngelinge lokulungiselela unongekehli nanjengoko le dolophu iyenye yeedolophu ezithwaxwa kanobomi zezikhukhula minyaka le. Kusenjalo usapho lakwaQomo kwilokisha kwaZakhele Njole eGqeberha eMpuma Koloni lusothukile emva kokusweleka kwelungu lalo uNkululeko Qomo nobeneminyaka engama-76 bethwe ngumbane emva kokuvuka indlu yakhe izela amanzi. Utata uNkululeko uvuke kukho amanzi endlini so wazama uyokucima umbane nasini front. Uthe wawuphuma kabendlini wafika ilevel yamanzi inoba kule ndawo. Wangena pha efront xa zama ucima wa-electrocute umbane. Umama wekhaya unkosikazi lo wakhe umbizile ukwazile umkhwaza. Umkhwazile and then subsequently wawa phansi umama ke waze ukroba wafika into yokubana naku utata ulele phaya akakwazi ukumnceda because utheni umbane ubulapha endlini ubuse xa usiya kuyi umbane uyakujuka. Ukanti idale umonakalo mmandla imvula ethwaxe kanobomi indawo eziliqela zephondo laKwaZulu Natal kubusuku bayizolo. Abantu abangaphaya kwekhulu bashiyeke bezama ukucoca indawo abahlala kuzo ngakumbi kwindawo zogobityholo ngelixa abanye bonzakele emva kokusiphuka kwimithi phezu kwezindlu zabo. Izantyalantyala zemvula ethwaxe iphondo laKwaZulu Natal kubusuku bayizolo
zidale isankxe kubahlali beendawo eziliqela. Abahlali baseCato Crest bachaphazeleke ngamandla njengoko abanye babo bephulukene namakhaya abo bekwashiyeke nomonzakalo. Ngiswele ingathi nguba imjondolo phezu kwethu. Mangithi ngizama ngifuze umnyeni wami kuthi hayibo ingathi kuwa imjondolo ngaphandle. Mangithi ngizama kumfuza nami ngiyaphakama kwafele kwa irubi yawela phezu kwami nesihlahla kanti siwe phezu kwa roof. Ngizama kuphuma ngithi ngiyamemeza bomakhelwane ingani ukuthi iphumile kanjani angazi. Kodwa uthi ubone imbobo next to the door waphuma lapho khona. Inkinga esibhekana nazo la ziningi kakhulu. Uyabona nje malina amanzi ayangena izindlini. Last year lathi malina nje kwaba khona abantu abahambayo abashona abanye batholakala abanye bangatholakala. Uma lina nje impela uyagcwala kucost ukuthi siphume sishiye sihambe. Kusenjalo kwalapha kweliphondo kwindawo yogoba ityholo eClearwood, abahlali badada emanzini yaye bathi sele inguqhelekile ukuhlala phantsi kweemeko eziloluhlobo bekwacela uncedo. Siphatheka kabi thina singabaphakathi lapha ngoba sisuke lana sisuke kuthiwa kushile sizokwakhelwa lapho kodwa masifika lana kuwesi ingcono lapho sashelwe khona kunala. Ngesikhathi bekunetha imvula lana amanzi afika ame ngasemuva bese ayangena-ke ngaphakathi. Sike sizama ukuwakhipha nasebusuku usukume siwakhiphele ngaphandle kodwa-ke ngokuthi-ke siye sehluleke sigcine sesiwayeka silale la ngaphakathi. Ukanti imibutho yesisa iphose esivivaneni kumaxhoba athe kratya kwikhulu. Today we are going to be distributing blankets, about 107 blankets and 107 hygiene packs, just to keep them comfortable in this distressing moment. Usekela sodolophu kumasipala waseThekwini unkosikazi Zandile Myeni uhambela amaxhoba. As eThekwini municipality, we understand that as a caring city, when our people are in the midst of challenges, we must be the first to come and assist them. Okamyeni ukwathe banazo izicwangciso zokunceda abahlali kwiimeko ezinje njengokubakhela izindlu noxa besajongene nemingeni yokufumana umhlaba owaneleyo wokwenza oko. Sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kwelinqaku abahlali base-Orlando East eSoweto eRhawutini balugcwabevu ngomsindo bazingela indoda ethile netyholwa ngokudlwengula ze ibulala umntwana oneminyaka emithandathu budala. Kuthiwa le ndoda iqale yamdlwengula amahle zekamva yamkrwitsha wabe ngaloo ndlela uyasweleka lo mntwana ukanti usapho luka-Amahle lufuna ubulungisa. Bebevutha ngumsindo abahlali base-Orlando East eSoweto eRhawutini oku kuza emva kokudlwengulwa kubulawe umntwana oneminyaka emithandathu obudala uAmahle ukanti amapolisa akhangela umenzi wobubi nangaphantsi kwezicithi. The suspect must be found and you should see the anger that is around umphakathini. From ekuseni umphakathi has been up in arms. We are also saying to ISAFTU, this calls for also Amapolisa ukuthi they should be a reactionary team that deals with such issues. If umntwana reportiwe ukuthi urapiwe, there should be a flying squad. How can it be that there's a flying squad for imoto mayitshontshiwe when the car is being hijacked? There's no flying squad for when a child is being raped. Ukanti abahlali abanomsindo barogrisa ngokuzithathela umthetho ezandleni uba amapolisa ayasilela ukufumana lo mrhanelwa kungakapheli iiyure ezingama-24. From ekuseni azange size silale sikwatile inhliziyo zethu zibuhlungu. Siloku siyamfuna basithatha basisale so sithi amashangana aseMozambique sibapha 24 hours justice for Amahle. As a parent, I'm a grandmother. We are shattered as a community. So we need justice for Amahle. Umakazi ka-Amahle oqhelekileyo umchaze njengomntana obethanda abantu enobubele nothando. Mahle was a vibrant child, a happy soul, friendly, always happy. Sonke nje as a family, it's like a dream. Ngathi singavuswa nje kuthiwa no, it was just a nightmare. Amapolisa athi abila esoma ezama ukubamba umrhanelwa. We started with the investigation soon after the incident was reported to the police, which is yesterday. The station commander of Orlando Police Station immediately established a team of seasoned detectives
who went looking for the suspect. And I must say that for now the suspect is still at large, but this is the matter that we are giving urgent attention. Remember that as the police that we prioritize all cases that involves children and women. Amapolisa abongoza abahlali ukuba bavumele ingalo yomthetho idlale indima yayo. Kwakhona sithanda ukulumkisa abo banenhliziyo ezibuthathaka ngengxelo equlathwe kwelinqaku elilikhaya lamanina nabantwana abadlwenguliweyo nelizinze ethembisa kwiMpumalanga. uCynthia Dinalane wavula ikhaya lakhe ngo-2019 evulela amaxhoba andlandathekiswa ngamaqabane awo kuquka nabantwana abaxhatshazwa ngokwesondo. Lo wasetyhini uthi amaxhoba amaninzi adlwengulwa ze asikwa amalunga ngasese kwaye kubanzima kakhulu kuwo xa esexesheni. uCynthia Dinalane emva kokubona izinga elinyuka rhoqo lokudlwengulwa kwabantwana namanina wagqiba kwelokuba athathe imali zakhe zomhlala phantsi agcine amaxhoba adlwengulwa mihla le ethembisa. Into engenza ukuthi ngicale lento lena is because i-gender based violence la kithi lana the rate is very very high, and I couldn't wait ukuthi ngimele ugovernment wethu ukuthi asiphe ama-shelter while abantwana nabomama bayahlukumezwa bayabulawa every day. Lo mama wabantwana abathathu wavula umzi wakhe nosele ngoku ulikhaya labantu abangaphaya kwama-70. Uthi amanye amaxhoba adlwengulwayo nahlala apha kwakhe asikwa amalungu wangasese. Kunama-victims victim ezela uthola ukuthi bamrepile, bathatha i-razor blade bamsika la ngaphansi bamfaka i-chilies uze la ngakwazi ukuhamba in pain. So ngamnceda namhlanje ngikhuluma nawe uyatoga uyasebenza upholile kodwa ngithi yazi kunesinye isikhathi lesi ukuthi make sekaye esikhathini bese uba ukuzwa ubuhlungu. And ngaba nomntwana futhi orejiwe ona 13 orejiwe more than 16 times. I-uterus yakhe imoshekile sithando sami usebenzisa i-pampers. Umama uCynthia uthi akho nkxaso ayifumanayo kurhulumente. Sicela isupport yabo, sicela ukuthi basilekelele because I knocked ngikokotile sithando sami eminyango yakahulumeni angitholanga uncedo. He's from the UK. Sithetha nje lo wasetyhini oneminyaka engamashumi-49 unemincili kuba ngoLwesine kule veki uza kuya kwilizwe laseGhana nalapho azokuwongwa ngegalelo lakhe kwicandelo lamanina. Amaxhoba selencedakele kweli khaya akawuvali umlomo ngoCynthia. Sijabulile, it's not like before. Angithi size la because all of us sineyidresses zethu. We are going through some things in our lives. So but ukufika kwethu apha sathola umama was very supportive of us. Uyas motivate, uyas encourage her to push on all the time. Since being here, from where I come from, I was a very angry one, very angry one, but now I am free. Lamaxhoba xa sele epholile ngokwasemphefumlweni kwaye ekulungele ukuzihlalela, umntu nomntu uye afumane umsebenzi kuqala phambi kokuba ayoqala ubomi obutsha. Ukanti abantwana bona bakhulela apha bafunde de baye kwidyunivesithi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo ethembisa eRhawutini. Ubekwe kwikhefu elikhethekileyo owayesakubanga usodolophu esixeko saseRhawutini uGwamanda uGwamanda. uGwamanda ubanjwe ngoLwesihlanu weveki ephelileyo ngezityholo zokuthatha imali ngondlela mnyama kubahlali baseSoweto ngo-2011 no-2012. Imanyano yabasebenzi I-SAFTU ithi ukuhlaziywa kwemithetho yezabasebenzi linyathelo elinyevulela amalungelo abasebenzi. Oku kuvakele kwintlanganiso emfutshane noonondaba nale manyano namhlanje kuphathelene nalomba. We believe that the time has now come to inform our members and the broader working class that there are pointed attacks aimed at reversing workers' gains since the dawn of democracy. Uzwelinzima Vavi uvakalise ukukhwina ngezigqibo athe babelumkisile ngazo zorhulumente ubambiswano phakathi kwe-ANC ne-Democratic Alliance. We warned when the government of national unity was inaugurated that a government
led by the ANC and the Democratic Alliance will constitute a doomsday for workers. These amendments are exactly fitting perfectly within the expressions we made at the time. Uhlabele mgama ke uvavi ngelithi baza kulwa kube mdakisali kwilinge lokukhusela abasebenzi uthe baza kuququzelela umgushuzo ochaseneyo nelinyathelo kwintsuku athe baza kuzibhengeza. We as SAFTU will organize to defend our interest and the interest of the broader working class. We are already convening shop steward councils to brief this critical layer of our leadership so that our members are mobilized and better informed about these evil intentions, in particular from the employers. We are preparing for a general strike, if needs be, to defend the workers' rights and their gains. Ngelixa kusalindelwe iziphumo ke zesi siphakamiso seNetLeg, i-SAFTU ifunge imunca intupha okokuba oko akuzukwenzeka. Kanomfelandawonye abasebenzi SAFTU uyasikhamba isiphakamiso sebhunga lophuhliso lwezoqoqosho nezabasebenzi kuzwelonke iNetLeg sokuhlaziya imithetho ezabasebenzi. Lo mfelandawonye uvakalisa ukungaxoli ngelinyathelo ngelithi luhlaselo olukhohlakeleyo ngakubasebenzi yaye uzakulilwa ngaphambi kokuba lixovulwe epalamente. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthi kudesk enkulu yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna edeskeni yami yeMozulu mna ke ngegama ndikuthabile Makhaphela ndingumamthembu umvanje nantsi imozulu esiyeke mbukele ekhaya siyivule kaloku ngokuphawula ezamvanje nje ziganeko ezimaxongo kakhulu phaya zimandundu impela sekhulumisa kakhulu mbukele lijelo lemozulu phaya South African Weather Service phaya ephonyo lempapalo phaka koKalado kufuthi ekseni yinkwankca yimvula ngo-11 degrees beqhuba nosuku phaya beyivala imini yabo ngo-25 degrees mbukele ekhaya masijonge kubanzi sinabe phaya kumaqonda phansi naphezulu lokuqala ke phaka lokulona eMpuma Koloni kohafu phaya ekseni futhi qabaqaba ngamafu yonke intsasa ngala 10 degrees beqhuba belusongosuku naphaka lokuKalado futhi ngo-25 degrees mbukele ekhaya majonge kubanzi kaloku phaya ephongweni futhi lase-Free State elikumbindi ke lona apha eMzantsi Afrika njengapha kumantla futhi Sasolburg phaya umzekelo ekseni likhona ilanga kwasekseni futhi bevuka ngo-11 degrees bayisonga imini ngo-27. Nansi ke bethu kaloku imozulu phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso phaya futhi ko-Beaufort West kwimpuma yelaphondo kwasekuseni futhi ngawo lo mafu ngulo moya ubhudla kakhulu phaya ngo-11 kanti bayayisonga imini beyivala futhi ngaye kaloku la 29 degrees bukele ekhaya masijonge ngokubanzi sithe chu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kumantla phaya kokurumana umzekelo phaya neziphaluka ngo-10 degrees ekuseni kuyatshisa ngemva kwemini xa beyivala la mini yabo futhi ngo-31 degrees kanti phaya ephondweni laseNorth West bona baphila ngolu hlobo ngomso umzekelo phaya koTosca kwasekuseni inqatsini yelanga kucwengile nje phaya yonke imini ngo-12 degrees beyivala imini phaya koFreiburg ngo-31 degrees bukele ekhaya masijonge bethana ngokubanzi apho sikhoyo kuseRhawutini bethuna amazantsi futhi Vereeniging phaya kwasekuseni bevuka kahle lokho kuncomeka kuzole kamandi ngo-12 degrees bayaqhuba nomini napha kaloku Springs ngo-25 degrees xa beyisonga la mini yangomso. Nantsi ke bethuna kaloku imozulu kumantla apha eMzantsi kuseLimpopo elo phondo bila phaya umzekelo kwasekuseni ngo-15 degrees kuyatshisa mpela xa beyivala imini yabo kwakhona ngamashumi-3 nje mbukeli azakhatshwe kaloku sisine sehle njalo sithe chu sijonge iphondo lethu liphaka loku lona kusempumalanga njengaphaya emalahleni futhi neziphaluka kwasekuseni ngo-13 degrees qabaqaba ngamafa kombobela nezomvula neendudumo xa beyisonga la mini kwakhona ngo-23 degrees bukele ekhaya ndivumela apha ekhaya kaloku nam ndiyivale ndiyisonge imozulu phaa ngephondo lokugqibela kuKwaZulu Natal njengaphaya eNewcastle kwasekuseni futhi kungabanda kududume nje yonke intsasa ngesasithoba baqhube nemini yabo napha kaloku koLadysmith ekuseni ngo-25 degrees mna kangangani ajele myauli kamnandi mawethu.